Yer an Kour Siprem, avek devlopman ki ena dan kes Pazhani Rangasamy lor reanrezistreman SIM card, pou nepli kapav dezaktiv SIM card bann dimoun ki kont reanrezistreman, tan ki pa gagn verdik dan sa kes la. Inn ler osi avek sa devlopman la ki aret servi tou mwayin pou arsel dimoun pou reanrezistre zot SIM card. Anou fer enn recap ek montre ou ankor enn fwa doub langaz sa gouvernman la ek sirtou Pravind Jugnauth. Reanrezistreman SIM card finn vinn enn matier a grann polemik apre ki sa gouvernman la inn vinn dir ki pe fer sa akoz Komision Danket Lam Shang Leen finn rekomann sa dan lalit kont trafikan ladrog. Lamem li paret louch. Kifer? Akoz rekomandasion la inn fer an 2018. Abe kifer ou atann 2024 pou aplik sa mezir la? Eski ou pe rod dir ki pandan 6 an ou'nn les trafikan ladrog ek mem ti dealer ladrog fer madiakaro? Me bon, pli gran dezave inn vinn depi enn aseser Komision Danket lor ladrog, Misie Sam Lauthan, ki'nn dir ki lakomision zame finn dir ki bizin reanrezistre SIM card tou Morisien. Donk, kan ena lopasite lor vre rezon bann mezir, li normal ki Morisien pou mefie zot ek sa explike par nonb de SIM card ki pankor reanrezistre malgre kanpagn agresiv ki sa rezim la inn fer pou fer Morisien al reanrezistre zot SIM card. Finn servi tou bann media, finn fer lemision, piblisite agogo, bann konpagni de telefoni mobil finn telefone, finn anvway mesaz a tou zot bann klian pou insit zot reanrezistre. MBC inn amenn so rol abitiel de propagandis di pouvwar ziska zot finn montre kouma zot anplwaye pe montre lexanp kan zot pe reanrezistre zot SIM card. Samem apel manipilasion lopinion piblik ek lespri dimoun pou insit zot al dan enn sertenn direksion, alor ki ena enn kes ki'nn mete lakour e ki'nn mem etablir enn kalandriye pou ekout sa kes la opli vit. Reanrezistreman la pe pli poz problem akoz pe demann enn liveness test, setadir enn foto ki tire anplas ou online pou kapav reanrezistre SIM card. San sa, pa kapav reanrezistre ek zot menas pou dezaktiv ou SIM card si ou pa fer li. Parey kouma ena dimoun ki pe dakor reanrezistre, ena plizier ek paret plizier santenn de milie ki pa dakor akoz zot pe dir ki sa pe viol zot bann drwa aki oubien zot pena konfians dan sa rezim la. Kouma li pou servi sa bann data la? Bizin respekte sa bann dimoun la zot pozision an atandan ki lakour transe. Me seki interesan, se ki listwar finn montre nou ki kan sekirite bann done personel bann dimoun menase, pena pli gran opozan ki Pravind Jugnauth. Le bi ki fer mo'nn vinn devan Lakour Siprem zordi, devan le ziz an sanm, sete pou pa ena okenn obligasion pou mwa, mo bizin al donn mo lanprint dizital e mo foto biometrik. Parski mo pe loz enn kes, me mwa mo dir se enn atint a lavi prive, se enn sistem de diktatir ki pe rod met sir plas, e mo pe konteste sa. Mintnan, si sak dimoun, sak sitwayin, li trouve ki li oule konteste sa parey, be li sinp, li nek ena pou pa al donn so bann anprint ek so foto biometrik. Me sa, sete kan li ti dan lopozision. Zordi, li dan pouvwar, me li touzour enn ironi extraordiner ki samem Pravind Jugnauth ek so gouvernman pe fors dimoun pou donn so done personel pou reanrezistre bann SIM card, me sa pa sirprann nou ki misie Premie Minis tchouptchap lor la. Libération Maurice finn pwiz dan bann arsiv ek odela de sa video andeor lakour la, kot Pravind Jugnauth pe koz de diktatir konsernan ID card, anprint dizital ek foto biometrik, nou finn retrouv enn konferans de pres kot Pravind Jugnauth pe koz lor menas liberte bann Morisien ek kouma li kont nou lakonstitision. Les mo koumans par nouvo kart didantite, kot pe dir bann Morisienn e bann Morisien vinn donn zot lanprint dizital e zot foto biometrik, ki an limem se bann demann tre kontroverse, pou met sa dan enn bank de done. E ki nou konsidere li enn atint e enn menas a la liberte de bann sitwayin e ki li al a lankont de la Konstitision. Donk, Pravind Jugnauth ti pe mem dir ki pe menas liberte kan li dan lopozision, me kan dan pouvwar, eski li permisib sa, misie Premie Minis? Nou ekout kouma li ti pe tret gouvernman Travayis ek lansien Premie Minis. Mo dir li klerman ki se enn instriman de enn gouvernman fasis. Ofet, mwa, mo ti dekrir Navin Ramgoolam lot zour la kom enn tiran. Pe rod fer sa, pou servi sa instriman la, pou trak sertin dimoun, pe met enn sistem de sirveyans e ki pou servi sa bann done individiel la, bann done individiel, bann done bien prive, kot pou stok sa dan enn bank de done pou pietinn bann liberte sivil. Premie Minis ti pe mem dir ki ti pou servi sa pou trak sertin dimoun. Me lakestion ki nou poze, sa gouvernman la, pou ki zafer pou servi sa? Akoz sa, lansien Premie Minis ti pe mem et kalifie d'enn tiran par Pravind Jugnauth. Zordi nou poz nou lakestion, be kisannla ki tiran la? Kot seki ti pe apel liberte sivil? Donk, pe met an plas enn masinri infernal. Tousala bien kalkile, inn bien orkestre, planifie. E, silvouple, fer bann amannman a lalwa. Tikou, tikou, kouma dir, morde, soufle, kouma lera. Alor ki ti bizin vinn avek enn lalwa, enn bill, National Identity Card Bill, pou vinn montre lepep ala ki zot lobzektif. Si sa lepok la ti pe met an plas enn masinn infernal ek Pravind Jugnauth ti pe dir ki bizin pas par parlman pou explik sa a lapopilasion avan, be la kisannla inn vinn explik lapopilasion lor reanrezistreman SIM card ek rezon ki'nn done lor rekomandasion Lam Shang Leen, li'nn fini dezavoue. A lepok, lider MSM ti pe osi dir ki li kont lalwa ki done konfidansiel bann dimoun pe manipile par bann anplwaye di prive. Ekoute bien. Me deza samem, li al a lankont de Data Protection Act. Se enn infraksion a lalwa. Parski bann done konfidansiel, personel pou sak Morisien, pe manipile par bann dimoun di prive. Sa bann dimoun la pe rekeyir bann informasion otman personel e konfidansiel, e non pa bann ofisie di gouvernman. Alor ki li ti bizin koumsa? Parski Civil Status Act, kan pe fer enn kart, li ti bizin bann ofisie de leta sivil, bann ofisie di gouvernman. Lakoz sa, mo dir, kot konfidansialite ete zordi? Be dan sa ka la, kan pe reanrezistre SIM card, eski se bann fonksioner ki pe zer done personel bann Morisien? Eski la, li dan lespri de lalwa? Me pena zis Pravind Jugnauth. Nou pa bliye nonpli seki madam Leela Devi Dookun-Luchoomun osi ti pe dir. Rapel ou bien, sa kart idantite la, pe dimann nou vinn met nou 10 ledwa lor la. Pa ou lanprint. Dan enn lot pei, dimoun ti bril zot kart idantite kan ti dir vinn met lanprint. Langleter, enn gouvernman finn perdi eleksion akoz ti dimann lanprint ledwa lepep. Me isi, pe dimann nou lanprint, pe dimann nou foto biometrik. Kifer? Dimann nou lakestion, ki kalite modernite pe amenn dan pei? Ki pou fer ek sa nimero telefonn la? Eski pou fer kanpagn elektoral ar ou nimero telefonn? Mo dimann mwa, ki kalite, kot ki nou pe ale? Donk, alepok, akoz ti pe pran lanprint ek foto, madam laminis ti pe dir ki sa finn fer ena gouvernman perdi eleksion tou. Sa ve tou dir, fode pa pran Morisien pou bann inbesil. Konklizion se ki nou pa kone vremem ki lobzektif deryer reanrezistreman SIM card, me li kler ki ena enn mister. Antouka, dele 30 avril pou reanrezistreman SIM card fini pase, ek pa finn kapav obliz lapopilasion reanrezistre, ek pou bizin atann lakour determinn lor la. Li vre ki lakour kapav ariv a enn konklizion ki bizin reanrezistre, me gouvernman pou bizin vinn explike vremem kifer avan e ki so lobzektif deryer. E mo poz lakestion, eski nou kone la kan pe pran lanprint, foto biometrik, kisannla ki dir nou zot pa pe fer enn kopi, zot pe stoke osi? Kisannla ki dir nou sa? Nou kone? Sa ka la demontre nou ki kan tous bann drwa fondamantal de bann Morisien, kan tous zot liberte, kan rod rant dan zot lintimite ek rod fer baylouke, Morisien li rezilian ek ena kouraz pou lager pou so bann drwa. Vre pa vre, misie Premie Minis? E zot ena kilo, mari toupe zot ena.